Ebya fakitori ya siliki bimanyirwe bwanyima abany'ishengyero kuza aha fakitori egi ekitarariine nikwo kushanga ngu emisiri y'enkyerere ekatimbwa kare ekikande kandi obu gavumenti yateire omwanya ogu sente ezirengire omu biriyoni 30. Gavumenti kukwata billions and billions for some good years ekazita omu kintu nk'eki neteekateeka ngu community na gavumenti neeza kubenefitinga, mazima bakagaruka bakarugiramu aho n'eky'okushwaza. Sirika ei baaba nibatugambira na n'ei bakuhinga ezi enkyerere ezi bakugira ngu niziriibwa oba obukooko buba nibwo bwaniya siriki, twashanga bahingiremu ebihimba, omusiri n'ebihimba twayebuuza. Hati imwe mukaija kukora ebihimba, mukaija kuhinga ebihimba. The minister was of that view, you are over 5 years but you have never taken up so why do you want us to give you more money and that was between, I mean he was talking to Tridi. Abany'ishengyero kuruga omu disiturikiti ya Sheema kandi abarikushutama aha kakiiko aka enshonga za fakitori egi oku nikwo nabo bazigambireho. Eki nikyoreka ngu sente zoona ezituura nizigyenda ngu niziza omu siliki zikariibwa tizakora murimo gwaki gw'okwinagwinanka ahabw'okuba nyowe naanye nkaba ntakahikahoga. Hoona ku yaakubaire ngu ni sayansi ey'okurisakinga, noobaasa kurisakinga emyaka munaana hataine ekyakozirwe. Okiza kureeba na eby'okugira ngu nibaza kwegyesa abantu okuhinga siliki nainga okukora eby'ebinyogori n'okurugamu siliki tihaine ekiriho. Kyo kyonka ekizimbe eki bombekire waaza kukireeba okareeba n'ebyoma oku nibashusha nk'ababitambikiremu. Ebindi ebitangarize abany'ishengyero aba n'okushanga ngu biriyoni mwenda ezakozesiibwe kugura amataka aga zikaruga omu gavumenti beitu ebihandiiko biri omu maziina g'abandi bantu. Claiminga ngu aha sente 16 ngu akaihaho biriyoni mwenda yagura amataka. Hati amataka ago naza kwija omu paramenti aije na land titles atushoborore ahabw'okuba gavumenti yahereza sente ngu egure eitaka, eitaka riine kuza omu maziina ga gavumenti. Mbwenu esente z'omuhi w'omushoro nooreeba oku zirikunyangarira n'oku zigyenda zityo. Orikwebembera akakiiko aka Hon. Oprot Patrick kwaburize orikwebembera omwanya ogu atyo nikwo kwikiriza kw'amazima ngu amaziina gamwe n'ebishuba. The land titles are still in the names of the original vendors because we haven't transferred that land. Abany'ishengyero barugire omu mwanya ogu barahiire ngu tibakyenda kuhurira bigambo by'omwanya ogu ahabw'okuba nikireebeka ebibarimu tiby'okukora. Gashakwa Michael atwakiire.